Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам, вай АллахӀ Делан герга буьйцуш болу некъ, вай иманаш чӀагӀлуш, вай Делан некъаш нислуш, вай маршонца, паргӀатонца арабаьхкина болу беза сийлахь некъ Делан герга буьйцуш болу. Дала и чекхбаккха, АллахӀ Дала декъал деш, дуьненан, эхартан Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай исторические события, вай тӀаьхьалонан, вай къоман, вай хьалакхуьучарна, хӀара дуьне дахар мел ду довза дезаш, хаа дезаш, лардан дезаш долу хӀуманаш, цунах лаьцна ду, хӀунда аьлча вай мостагӀа дукха чӀогӀа иза боьха иза ду, ямарта иза ду. Дукха чӀогӀа дуй харц, дукха чӀогӀа вай истори дӀаяьккхеш, вай къоман дуй хазалла, вай къоман дуй доьналла, вай къоман бух хӀаллакбан гӀерташ, хӀокху бӀешерашкахь баккхий тӀемаш дуй латтош, къизалла латтош дуй мостагӀа ву вайн дуьхьал. Иштта вай хӀокху 30 шара тӀаьххьара лаьттинарг вайна ган а гуш дуй, даккхий инзаре хӀуманаш дуй харцо, къизалла вайн тӀехь дуй, эцу Россия империяла цо латтош. Иштта дуй хьан дохуш хӀуманаш дохуш. Цундела и хӀаллак ца дайта, цундела вай некъ бовзийта, вай Ӏалашо, вай муьлш ду, вай къам, вай доьналла, вай бусулбалла, вай къонахалла, вай Делан некъ, и мел беза бу, мел сийлахь бу, мел АллахӀ Дала шен совгӀаташ дина, баккхий толамаш белла, хӀокху дуьнен чу яккхий пачхьалкхаш шайн цхьа истори ян гӀерташ дуй, цхьа бух охьабилла гӀерташ, дукха даккхий ахча деш, даккхий хӀуманаш дуй, и цхьа лелош дуй, бахьанаш хӀитто гӀерташ дуй, бохкучахь Дала вай миллион, цхьа къам, цхьа миллион ду, хӀокху дуьнен чохь дуй, и баккхий толамаш, историца, дика хӀуманца, гӀиллакхца, къонахаллаца, доьналлаца, бусулба динца, дукха чӀогӀа даккхий хӀуманаш ла а луш дуй. Иштта дуй къам ду вай. Вайгара и дӀадаккха, и бехдан гӀерташ, вай дуьхьал и мостагӀа хилар хаа деза дуй. Цундела тахана хӀара къамел вай вот 31 декабрь дуй, хилла йолу событие, 1994 год ду иза. Эцу керла шо аьлла, эцу дийнахь дукха чӀогӀа дуй иза мостагӀа российский, гӀазкхийн пачхьалкх империя ла а луш, иза масийтта бӀе эзар эскар чу а далош, десятками тысячами технику, надземный дуй, воздушный, хӀокху дуьнен тӀе мел долу герз вай, иза чу а далош, дукха чӀогӀа иза тӀом, буьрса тӀом болийна де ду иза дуй, штурманца. Цуьнан маьӀна, цуьнан дозалла муха ду аьлча, иза эцу дийнахь решающий, вай къомаца долу хӀума хоьттина де ду иза. ХӀокху дуьненан вай къам хилар, вай нохчий хилар, вай къонахалла, доьналла, вай бусулбалла, вай нохчийн къоман истори хӀокху дуьненан араяьккхина дӀайуьйзина де ду иза дуй. Эццул АллахӀ Дала вайн толам белла, и мостагӀа эшо, и мостагӀа дуй, эцуьнан Ӏалашо цекх ца йолуьйтуш, история охьадиллина де ду иза дуй. Шайн дагахь хӀокху дуьнен чу вайна кхерам тосуш, вай хӀаллакдан гӀерташ, и российский империя зла, и преступный, и убийцаш дуй, хӀокху дуьнено тахана къобалдина йолу, иза церан Ӏалашо хӀокху дуьненна хьалха вай тӀехь, вай къоман тӀехь и къизалла хӀоттийна, вай хӀаллакдина, и шайн ницкъ гойтуш дуй. ХӀара дуьне а кхера а дина, кхидолу къаьмнаш иштта шаьш хӀаллакдийр ду, хӀара дуьне а иштта шаьш доккхур ду, тӀаккха шайгахь ницкъ бу аьлла, и гайта Ӏалашо йолуш, вай къоман тӀехь и тезет хӀотто чугӀатбелла де ду иза. И именно цара выбрать динарг 31 декабрь дуй. И хӀунда ду 31 декабрь? Новогодний, хӀокху дуьнен чохь массо а къаьмнаш пачхьалкхашкахь долу, эцу баккхийчарна, шайн дайшна-наношна марзо, берашна дуй, эцу подаркаш луш, белабелла, самукъадаьлла, иштта цхьа агӀо, и кеп йолуш, и де долун дела, и вайн эцу самукъадалар меттан вайн къоман и тезет хӀотто къаста а дина, билгалдаьккхина, чубаьхкина бу уьш. Дукха чӀогӀа буьрса къиза баьхкина бу уьш, чу боху шайн. Оха дуьнен тӀе мел долу герз тӀе а тухуш дуй. И вай гӀала, и вай гӀишлош, адамашца, баккхийчаьрца, зударий, бераш дуй, уьш байа а бойуш, хӀаллакбеш дуй, и мел долу хӀума тӀе а хуьлуш дуй. Эгал хуьлуш. Иштта дуй оха дуьнен чохь а лаьттина событеш йолуш дуй. Цундела церан Ӏалашо чекх ца йоьллича, Дала оха дуьненан хьалха вай йохка а кӀайхӀиттош, царна и тезар дакъа кхачош, толам Ӏа а луш, хӀоьттина де ду иза дуй. Эцу дийнахь цара масийтта бӀе эзар эскар тӀе а оьзна, вай гӀалан 10 эзар эскара салти, офицераш, шайн 1000 около бронетехника царний, штурман где-то 10 сахьт долуш дуй, Ӏуьйранна иштта чухӀоттабелла уьш дуй, вай гӀалан дуй. Массо а меттигашкахула дуй, и гӀала хьа а йоьккхуш, хӀаллакьеш, шаьш хьа а лаьцна, толам боккхур бу моьттуш, иштта и Ӏалашо йолуш ду. ТӀаккха уьш эцу юкъе где-то и 10 даьлла иштта хан юй, уьш чухӀоттабелла. Тхуна иза хаза ма хезна, Шелахь дуй, дукха чӀогӀа дуй, телевизорга массо а агӀор орца дара аьлла, и хаам вайн массо а кхайкхам дуй, иза дӀахӀоьттий, дӀа ма хӀоьттина. Цигахь со, сан вежарий, гергарниш, доттагӀий, бевзаш берш, Шелахь тхо вега вовшах а кхетта, комендатурехь дуй, хьа а гулделла, шина автобусана, эцу гӀала, эцу юкъе 2 сахьт кхачале тхо, тхайн карадогӀуш долу герз, тхайн карайогӀуш ерг эцна, гӀоьнна вай кӀенташа, вай махкана маршонна, тхо цига чукхача аьтту хилира. Иштта кхечу районашкара, кхечу юрташкара бераш чукхача аьтту хилира. Тхо эцу гӀала чу кхаьчча, тхуна хьалха хӀоттийна долу сурт муха дара аьлча, эгал кхоьссина, ягийна, чекхчийна, хӀокху дуьнен тӀе мел долу хӀума тӀетоьхна дуй, хьаллетта, цӀелетта дуй, гӀишлош дуй, тӀеетта массо а маьӀашкара дуй, танкаш, БТР-аш дуй, и вай президентский дворец, и центр, Шела меттиг эгал кхуьссуш лаьтташ, иза а долуш, тӀаккха урамашкахь массанхьа байина вахбехкина, тӀаккха баккхий зударий, бераш дуй, тӀеетташ, иштта и Ӏалашо а долуш, и дукха чӀогӀа ирча сурт, дукха чӀогӀа дуй, цхьа бода боьссина дуй, хийцаелла, йойзур йоцуш дуй, эццул чӀогӀа дуй, хьал долуш, иштта чу кхаьчча тхо. Вайна и тешнабехк, вайна иза хьа а лаьцна, го бина шайн дагахь дуй, хӀаллакдан гӀоьртина болу. И массо а юьрташкара, массанхьара тхо тӀекхачар нисделла, и царна го бар нислуш, уьш тоьхна ваха оцуш, эцу президентский дворец дуй, пробиться деш, цига улле вай кӀенташа дӀа а хоьттуш, и оборона дуй, гондахьа дуй, массанхьа центр йолчу меттигаш хьа а лоцуш, иштта дӀахӀитта эцу дийнахь тхан аьтту хилира. АллахӀ Делан пурбанца дуй. ТӀаккха и гӀазкхий эккха меттиг йоцуш, АллахӀ Делан гӀонца кадоллуьйтуш дуй, тоьхна и гӀазкхий массанхьа эцу кхаа-диъ дийнахь чохь уьш ваха а этта. И чу веана 10 эзар уьш, царах шаьвиг хӀаллаквина уьш дӀа а вахаш, и мел йолу техника хӀаллакъеш дуй. 8500, 8000, ах эзар церан салти, офицер, эцу кхаа-диъ дийнахь юкъахь дуй, вийна, хӀаллаквина, эцу вай урамашкахь дуй, гӀала массо а меттигашкахь, багийна, чекхчийна, хӀаллаквина ваха Ӏохкуш бара уьш дуй, ваха бехкина дуй. И техника шайга ягийна, эгал кхоьссина иза яра. ТӀаккха 1000 сов каравеана церан гӀазкхий салти, офицер вара. Эцу ведда-ваьлларг несколько десяток эцу шайн техникаца, и воцург, и ша мел йолуш тур, эцу кхаа-диъ дийнахь АллахӀ Дала вай толам а луш. Уьш ваха, тӀаккха уьш хӀаллакбина, дӀа а бохуш, дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьненахь вай истори, вай къам, вай маршо, вай вешан некъ дуй, дӀабовзуьйтуш, чӀагӀдина дӀахӀоттийна де ду иза дуй. Цундела тахана вай къоман хӀара де довза деза, вай къоман вай истори йовза деза, вай къоман вай муьлш ду, вай хӀокху Делан некъаца дукха чӀогӀа, хӀокху 400 шар чохь хьадогӀуш къам ду вай дуй. ХӀокху дуьненан ваьш маршо а ларъеш дуй, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери, хӀокху дуьненан маршо а ларъеш. ХӀокху дуьненан вай тахана хьалха эцу Россин империца ла цуьнан лаьтташ ду вай. ХӀокху 400 шар чохь, тӀаьххьара хӀокху 30 шар чохь, и дукха чӀогӀа Дала кадоллуьйтуш хӀокху дуьненан юкъахь, И вай бакъо гайтар а гойтуш чекхдолу эрто хир вай. И вай эмтеш мехкан вай тӀехьалла и истори, вай ду чӀогӀа сий-ларамца йовза еза. И дӀа ца даккхийта, и хӀун ду, и бакъдерг ду, и АллахӀ Дала вайна хьаделла долу, иза бакъонца, бакъо АллахӀ Делан дош ду, бакъо хьакхечи харцо хӀаллакьхила дӀа. И харцо хӀаллакьхила бакъалла дӀаяла бен кхин хӀума ма дац аьлла АллахӀ Дала. Иза бакъонца, и вай хӀокху дуьнен чохь дуй, и гайта а гойтуш, и бакъалла дуй, вайн толам а луш дуй, и Российский империцала вай тахана хьанна дуьхьал муха летташ ду, хӀокху дуьненна дӀа а гойтуш, чӀагӀдина, дӀахӀоттийна къам ду вай. Вай тахана ваьш маршо цхьаьна вай ларйина, цу тӀехь къахьегна, кхидӀа а долу хӀума кхетамца ваьш долун дела, вай дайша цхьаьна хьабохуш болу Шайх Мансур, цул хьалха тахана вай а ду хӀара некъ, иза хӀокху дуьнен чу летташ долу дика а, вон а къовсам эцу тӀехь хьадолуш ду, добро и зло. ТӀаккха и добро вай тахана ваьш дуьнен чу долуш дуьйна вай нохчийн къомаца дуй, и цуьнца долун дела, и Делан некъ, и Делан бусалбалла, тӀаккха и вовше дуй, вашалла, гӀо, тӀаккха даймохк безар, даймохк маршо, хӀокху дуьненна массо а къаьмнаш вежарий долуш дуй, тӀаккха массо а хӀуманна далуш долу накъосталла, эцу тӀехь вай къоман и Ӏалашо йолуш лаьтташ, вай хьадогӀуш хилар, и бакъо тахана гучуьрчех аьтту хилла вай хӀокху дуьненна, Дала мукъ лахь. ХӀокху 400 шар чохь вай кхайкхам беш долу, тхо хӀокху Россия импери хӀокху зло дуьхьал лаьтташ ду шуна, шаьш хӀокху нийсонца, хӀокху бакъонца, хӀокху доброца долу хӀокху дуьненан бакъо, хӀокху дуьненан дуй, эцу бакъонца дуй, эцу тӀехь лаьтташ долу пачхьалкхаш дуй, цхьаьна дӀа а хӀиттий, тхуна гӀо а деш, хӀара импери зла дуй, сацо агӀо ян еза бохуш дуй, вай мел волу хьалавелла лаьттинарг, вай беш болу кхайкхамаш цу тӀехь хӀокху 400 шар чохь бу, и дӀахазийта гӀерташ. Эцу передовой хьалха, эцу гӀазкхаша, эцу импери, эцу зло дуьхьал дуй. Тахана хӀокху 400 шар чохь вайн хӀума шаьш ца хезча санна, хӀара пачхьалкхаш хӀокху дуьненан юкъахь лаьттинехь, амма АллахӀ Дала и вай бина болу кхайкхам, и вай массо а пачхьалкхаш дӀахозуьйтуш дуй, тхо хӀокху дуьхьалахь лаьтташ ду шуна, тхо дӀадовлахь дуй, хӀокху дуьненан перекинуться а дина, хӀокху дуьненан пачхьалкхаш, къаьмнаш дуй, хӀаллакдеш ду чӀогӀа къизалла, шу дайша, шу наноша, шу гергара, шу зударий, бераш хӀаллакдийр ду шуна дуй. Шуна хӀара тезет чудохьур ду шуна цара. Цундела цхьаъ хилий дӀахӀитта бохуш вай бина болу кхайкхам. Тахана хӀокху дуьненан мел долу къаьмнаш АллахӀ Дала иза бакъ хилар гайта а гойтуш, шайга хӀокху дуьнено къобалдайтина и Российский импери зла, иза террористический государство хилар, иза массовый убийство еш дуй, ду чӀогӀа боьха хӀокху дуьненан бале а аьлла, преступный дуй импери зла хилар. Иза чӀагӀдина дӀа а хӀоттийна, цхьаъ хилла дӀа а хӀоттош дуй. Иштта дуй, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, и бакъо хьакхечи харцо цӀа ца хилча санна хӀаллакйина ша дӀайоккхур ю ма-аллара. АллахӀ Дала и бакъо вайна бина болу кхайкхамца Дала шен ницкъ гойтуш, хӀокху дуьненна иза дӀа а гойтуш, иза тахана хьал дӀахӀоттийна ду. И довза деза вай къоман, вай тӀаьхьалонан, вай хьекъал долчарна, Ӏилма долчарна, хӀара хӀун ду хууш, тхо тӀехь къахьоьгучарна дуй. Цундела и массанхьа шаьш долу долчохь, и вай кхайкхам, вай хьабеана болу 400 шар чохь болу къийсам, тахана вай латтош, тӀаьххьалера хӀокху 32 шар чохь вай ваьш маршонан, хӀокху дуьненан маршо а ларъеш дуй, вай айбина йолу байракх дуй. И бу хьахь буьллуш, и довзуьйтуш, тӀаккха шайгара дика масал гойтуш дуй, дешарца, академиш, аспирантура, университеташ дуй, институташ, профессеш, наукаш получать деш, каждый пачхьалкхашкахь дуй, гражданинаш долуш дуй, лаьтташ долу аша министерствашкахь, парламентехь дуй, тӀаккха банковский система, экономический, военный, юридический, аша кхиамаш беш, хӀокху дуьненан вай дӀа а довзуьйтуш, вай гӀиллакх, вай хьекъал дуй, и толам и бу вай. ХӀокху международный праваш, законаш дуй, и бакъонаш адамийн Ӏама а еш, ООН чохь массанхьа аьтту болу болчу дӀа а тасалуш дуй, цигахь дӀа а довзуьйтуш, и бакъонаш адамийн ларъюьйтуш дуй, цу тӀехь кхайкхам беш, и бу вай толам дуй, и бу вай АллахӀ Делан къинхетам дуй. АллахӀ Далла жехӀил нах беза бац, Ӏилманца, девненца. Цундела и вайн Дала хьаделларг Къуръан Ӏилма ду. И Ӏилманца кхиамаш бан безаш бу. И Ӏамадар тоьаш дац аша нагахь санна академи, аспирантура, университет, институт, хӀокху дуьненан юкъера профессеш, наукаш дуй, яккхий получать еш. И кхиам хӀокху дуьне дахар мел ду, дӀадаха дезаш ду вай, цу тӀехь толамаш а бохуш, и адаман дика хӀума вахьа а дуьйш дуй, и кхиамаш вахьа а бохуш дуй. Лардала дезаш ду вай, эцу гӀазкхийн боьха импери зла вайн дуьхьал дуй, и дӀадаккха гӀерташ, и тӀаккха и бусулба бу а бохуш дуй, иза вай дин исламан юкъаяхкийтина, и харцонаш санна, и дин ислам, вай бусулба дин, вай маршо некъ галбаккха гӀерташ йолу тобанаш дуй, эцу гӀазкхаша йоккху йолу тобанаш дуй. Уьш хӀокху дуьненан цхьа Ӏилма девзаш нах бац уьш, хӀокху дуьненан хӀуманна бала болуш нах бац уьш дуй. ХӀокху дуьненахь эцу АллахӀ Дела, эцу дика хӀуманца хӀокху дуьненан хуьлуш долу иза новкъарло ярий, цу тӀехь дуй, и чекх ца дай вай бусулба дин, вай Делан некъ галбаккха гӀертарг доцург дуй. Иза хьекъал долчу нахана, Ӏилма долчарна, баккъал Делан некъ бевзачарна и дукха чӀогӀа дика гуш дуй, хууш дуй. Цундела АллахӀ Дала аьтто бойла вай и кхета, баккъал Делан некъа тӀе а довла, баккъал хӀокху дуьненан беркате а долуш, баккъал хӀокху дуьнен чохь Къуръан хьахийна, аш шайн диканца вон дӀататта аьлла дуй. Аят ду цигахь, аш шайн диканца дӀататта иш ву аьлла. И диканца кхиамаш беш, хӀокху дуьнен чохь баккъал дика масалца вай нохчийн къам маршонца дуй. И толаме а даьккхина, хӀокху дуьненахь къобалдина. ХӀокху дуьненахь дуй, вежарий а долуш, ларам а болуш, царна дагӀо а долуш дуй, и бакъонаш ларъеш дуй, и бакъонаш дуй, дика хӀуманца кхиамаш беш дуй, чекхдовла, баккъал Делан некъа къахьега цу тӀехь Дала аьтто бойла вай. Цундела тахана вай хӀара де, хӀара 31 декабрь, вай, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала, вай и праздникаш кхин даздеш хӀумаш ца хилахь, как новогодний, ну, Дала хӀокху дуьненан цхьанна къоман ца деллачу кепара, баккъал Новый год аьлла, вай къоман дуй, толаме де дара и керла шо, иза хилара, и ша долу праздник вай толамца хьаош, хӀокху дуьненан эцу дийнахь вай къонахалла, эцу дийнахь вай толам, вай бусалбалла, вай нохчий, вай пачхьалкх хилар, вай къам, и ша долу хӀума дуьххьара дукха чӀогӀа ара, хӀокху дуьненан арадаккха хила аьтто болуш, эццул деза исторический толаме де ду шуна дуй. И 6 август ма баккхара толам барий. Цундела и хаа хууш, Дала мукъалахь и лардеш, и толаме де Дала мукъалахь вайна тахана вай къоман дуй, аьтто а беш, и вайна тезет хӀотто гӀоьртина долу, и тезет царна навеки веча эцу гӀазкхиш, эцу боьхачу, вай эцу Делан мостагӀаш дуй, дӀа а кхачош, царна и гира ма далар дуй. Царна Дала мукъалахь иза АллахӀ Дала дӀа а кхаьчна иза, тахана хала хила уьш дӀа а долуш ду. АллахӀ Делан бекхам вай къоман тӀехь, хӀокху дуьненан юкъера къомаш тӀехь цара лелийна харцо, и бекхам царна дӀа а кхаьчна, вай къам Дала мукъалахь маьрша а долуш, деладелла а долуш, самукъаделла а долуш, вовшийн дуй, марзо деца-ненаца дуй, и а йолуш дуй, вай берашна дуй, деш совгӀаташ а долуш дуй. ХӀокху денца и толаме де баккъал дуй, дукха чӀогӀа царна тӀехь толам а боккхуш дуй, и керла шарца дуй. Иштта дӀахӀоттийна де а дора, АллахӀ Дала хӀара дуьне дахар мел ду, хаза деладелла долуш, барт болуш, тӀаккха Делан некъаца дукха чӀогӀа иманца, бусалба динца вай нохчийн къам маьрша долуш, кхидӀа йоккху заман чохь и бух чӀагӀбеш, вай хьалакхуьуш болу кегий нах, мехкарий, и шайн сий-ларам, и нохчийн пачхьалкх Ичкери, и цуьнан дозалла хаа хууш, эцу махкахь цхьа ког баккха меттиг йоцчу цӀий тӀадам Ӏанас дуй. Эцу вай кӀенташ дуй, эцу шайн байракх дуй, и хӀара байракх йоша ца йожуьйтуш дуй, и шаьш дийна а долуш, вешан ца гай, берш тӀе шеднаш беш дӀа а йохуш, Аллаху акбар бохуш дуй. ХӀокху дуьненан хьалха дуй, шайн синош дӀа а, шайн дегӀаца цӀий тӀадам, дегӀачуьра дӀабаллалц дуй. Иштта дуй, ког баккха меттиг йоцуш, мохк бу шуна дуй, дукха чӀогӀа ларбина бу, дукха чӀогӀа сий дина, дукха чӀогӀа шуна хӀара дуй, бит, хӀара хӀокху дуьненан юкъахь нохчий а долуш, шайн мохк болуш, шайн хӀусам йолуш, сий-ларам болуш, шайн бакъо а йолуш дуй, бусалба а долуш, нохчийн къоман аьлла дуй. АллахӀ Дала эцу кхетамца, и шайн синош кхоъ ца деш, дӀа а луш, ХӀара ларбеш дуй, декъала хилча, оха а тахана хьабохуш бу. И хӀун ду а хиъна, и мел деза ду а хиъна, и мел халонца, мел балан даккхий хӀумнаш дуй, чекхболуш хьабохуш некъ бу а хиъна, Дала шуна хьуьнар доьналла, къонахалла, и дегнаш дуй, и баккъал дуй, и Ӏилма, и баккъал дуй, и нохчийн маршо, нохчийн пачхьалкх Ичкери, и бусалба а йолуш, Делан некъ цӀа а йолуш дуй. Цу тӀехь иман чӀагӀдина, хӀокху дуьнен чохь баккхий кхиамаш беш, дика масал долуш, хӀокху дуьненан къобалвина, чӀагӀдина, и ларъеш, хӀокху дуьненан дика масал долуш, дика хӀуманца, хӀокху дуьненан, эхарт чекхдолу. АллахӀ Дала аьтту бойла, Дала декъал дойла вай хьалкхуьуш берш, вай массо а берш. ХӀинца дӀадерзош, юха а тӀаккха баа ас, вай имам Шайх Мансур, АллахӀ Дала декъал войла иза, вай устаз Кунта-Хьаьжа Дала декъал войла, вай эвлаяаш, Жохар Дудаев, Масхадов, вай декъала мел хилла болу кӀентий, вай тахана хӀокху Делан некъ хьоьгуш болу, кхабош болу некъ, иза хӀокху дуьненахь цуьнан и дозалла, хӀокху дуьненахь цуьнан истори, хӀокху дуьненахь цуьнан бух дукха чӀогӀа, беза боккха, дукха чӀогӀа дуй, АллахӀ Дала хьаделла даккхий, инзаре хаза хӀумнаш долуш дуй, баккхий эвлаяаш, вай Шайх Мансур воккха эвлаяъ а хилла, имам Кавказа, дукха чӀогӀа йоккха истори йолуш, дукха чӀогӀа эцу кӀентеш цуьнан уллехь, баккхий толамаш, бусалба дин айбина, нохчийн къоман, дуьненан, Кавказ, массеран а дуй, и маршо дӀа а хӀоттийна, кхайкхам беш дуй, эцу империца лан лаьттина. Иштта вай устаз Кунта-Хьаьжа, иштта вай эвлаяаш, иштта вай Дудаев Мазхар, вай декъала мел хилла болу кӀентий, вай некъ хӀара беза бу шуна. И вахбилла цу тӀехь дуй, тӀетаӀӀа и бух чӀагӀбай вахбуьллуш, и бакъо гучуйоккхуш дуй, язъеш, видеош, массо а агӀор вай тӀехьлона, иза кхин а дӀабахьа, и аьтту вахбилла беза, вай мостагӀчун ка ца дале. Шайн ма хуьлу и истори дӀаеттера. ХӀокху дуьнен дукха чӀогӀа боьха ю иза, дукха чӀогӀа къиза ю и импери зла. И зло церан муха ду аьлча, хӀокху дуьнен массо а пачхьалкхаш, дукха йолу, бусалба ю боху пачхьалкхаш царна хьа а лаьцна, цигахь шайн нах царна дӀа а хӀиттийна, и бусалба йолчара моттаргӀаш йоцург кхин хӀума доцуш, хӀокху дуьнен чохь баккъал Делан некъ, шен бусалба а йолуш, дика хӀуманца, шен пачхьалкх, шен къам дуй, маршонца дуй, эцу тӀехь къахьоьгуш царна дуй, и пачхьалкх кхеша, эцаьрга новкъарло а йойтуш, массо а агӀор хӀокху дуьнен чохь эцу хӀилланаш йоккха импери ю вайн дуьхьал. И хаа а хууш, эцнах ларлуш, хӀокху дуьненах эгӀа а ца луш, хӀара дуьне вайх дуьсур ду массара а, цхьа АллахӀ Дела воцург дуй, массо а вай валкхоьллина ву, и диц ца деш, хӀокху дуьнен чохь вай хьуна дерг, тахана вай баьхкина болу доьналлица, къонахаллица, маршонца, Делан некъ, хӀара ког бу шуна. Ткъа иза Ӏилманца, иза хӀокху дуьненахь дуй, вай даккхий беш болу Ӏилманца кхиамаш дуй. Научной сфере учёные степенаш получать деш, хӀокху дуьненан яккхий академиш, аспирантураш, профессорский, иштта профессиональный наукашца хӀокху дуьненна вай дика масал гайта деза, и беркат дика хӀума вахьдилла а деза дуй. АллахӀ Дала цу тӀехь вай кадолийтира, АллахӀ Дала вай аьтту а бойла дуй. Аса юха а тӀаккха даггара декъал доккху шу, хӀокху толаме керлачу шара вай къоман хӀара дуьне дахар мел ду, вай къам деладелла, вай къам самукъадаьлла, вай къам баккъал вовшех вошалла долуш, ларам болуш дуй, бершина деш совгӀаташ долуш дуй, хӀокху дуьненан дуй, хаза гӀиллакх долуш, хаза дика масалца АллахӀ Дала чекхдолу, Дала аьтту бойла вай дуьненан, эхартан, Дала декъал дойла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Дала цхьаьна бу. Ӏадика йойла, марша. الله أكبر.